Муома улууһугар баар Кыайыы хайатын чыпчаала 3 300 миэтэрэ үрдүктээх. Саха сирин муҥутуур үрдүк хайатынан буолар уонна альпинистар талаһар, тургутунар сирдэрэ. Быйыл от ыйын 22 күнүгэр күнүс 1 час 39 мүнүүтэҕэ быыһыыр сулууспаҕа суһал иһитиннэрии киирбитэ. Бу хайаҕа тахсан испит аҕыс киһилээх альпинистар бөлөхтөрүгэр быһылаан тахсыбыт. Альпинистар хайаттан сууллубуттар, үс дьахтар альпинист эчийиини ылбыттар, иккитэ атахтарын тоһуппуттара биллэр, быыһааччылар эрэ көмөлөһөр кыахтаахтар, кииннэргэ эрэ эрэнэр кэм үүммүт. Хайалаах сиргэ быһылаан тахсара быыһааччыларга даҕаны уустук түгэн, сатаан хаампат, эчэйбит дьону хайаттан баран ылыы кыаллыа дуо? Бүгүҥҥү биэриибитигэр күндү көрөөччүлэрбит бу дьону быыһыыр уустук операция уонна бу маннык түгэҥҥэ майгынныыр быһылааннарга үлэ хайдах барыахтааҕын туһунан бүгүн биһиги эһиэхэ анаан кэпсиэхпит сырдатыахпыт. Онон биэрибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Студияҕа ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билигин биһи билсиэхпит. Быыһааччылар көмөҕө тиэтийэллэр диэн бүгүҥҥү биэрибит тиэмэтэ. Төрдүнүккэ тутаҕас 97, 18 914, 279, 22 62 диэн студияҕа үлэлиир түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Онон бүгүҥҥү тиэмэҕэ көх буолаҥҥын кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Ыҥырылан капиталистарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Иннокентий Михайлович Андросов Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын начальнига, үтүгэһинэн Дмитрий Александрович Корнилов Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын анал аэромобильнай отрядын начальнига, Альберт Васильевич Ноев Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын иккис кылаастаах быыһааччыта, альпинист, Уонна Семен Николаевич Семенов Полярнай авиалиниялар авиакомпания көтүүгэ дириэктэрин бастакы солбуйааччыта, көтүүлэр салайааччылара үтүөкэһэннэ. Правда. Дьэ, өстүгүлтүөкэһэннэн дугун оттоти көрдүбүт бу саха сирин биир муҥутуур үрдүк хайатыгар инник холбура быһылаан тахсыбытыгар бастаан туох анаалар киирбиттэрэй итини кэпсээн ардатан саҕалыахха баҕалыста. Оттон биһиги Сахабыт сирин таҥара диэххэ хайа буоллаҕа дии. Иннин оттон этэргэ дылы бу туристары уонна дьон сэргэ бу кэлиҥҥи сылларга хайа хайаҕа ыттыы альпинизмынан дьарыктаныылара сүрдээх күүһүрдэ. Уонна мин көрөрбүнэн кини иккистээн төхтүрүйэн сүрдээҕин хайдан элбэх киһи хайыҥҥы кэмнэргэ уонна хааскы кэмнэргэ хайаҕа ыттыылара сүрдээн элбээн турар. Уолтан бастакытынан туох буолла били билигин дьон арыйдаттан олох тупсан этэргэ дылы суол-иис баар буолан онон дьон кэрэҕэ тардыһар буолан инник баар дии саныыбын. Вот, онон оттон биһиги ити быһылаан буолбутун кэннэ бу быйыл уопсайынан ити Өймөкөөн улууһун уонна Муома улууһун хайаларыгар те түөрт улахан случайдар буола сырыттылар. Вот иннинэн биһиги оттон хас биирдиинник быһылаан буоллаҕына бу быыһыыр көрдүүр управлениелаахпыт. Ол халалтаҕа мустаммыт бары бэрт түргэнник быһаара охсобут. Хайдах гынаммыт хиринэн барабыт дуу, уунан барабыт эбэтэр буоллаҕына олох кыайан табыллыбат буоллаҕына бөртүлүө көтөҕөммүт уонна бу ханнык быыһааччыларбыт илдьэбитин диэн сүбэлэһэбит. Ону ол оннук сүбэлэһии үксүн олус суһал буоллаҕына эбэтэр ити ыйытык донесение түүн киирбит буоллаҕына хүннүнэн телефона иҥ кэпсэтэн быһаарсабыт эбэтэр бириэмэ баар буоллаҕына видеоселекторынан бу билигин аныгылыы диэн онон арыйда холку эбэтэр погода суох буолан туох да барбат кэлбэт буоллаҕына мустаммыт хуолбутун испитин урут быһаарынабыт уонна таһаамай ол оптимальнай өттүн онон үп-харчы арыйда элбэх барбаккына быһаарынаммыт үлэлиибит. Оны биллэн туран аан этапка бу хас биирдии оройуоҥҥа баар биир дьуһуурунай диспетчерскэй сулууспа үлэһиттэрин кытта уонна олохтоох дьаһалта дьаһалтаны кытта кэпсэтэммиттэн барытын быһаарсабыт. Онно да коллегаларбыт биллэн туран бу биһиги көтөр аалларбытын халайар тэрилтэлэр хаамай бу ыксала быһымайгы бөртөлүөчүктэрин кытта бу полярнай биэлиини халалтатын кытта кэпсэтэммит эбэтэр билигин бу кэлин чааһын эдэр элбээн тураллар олор эмиэ көрдөһөччүбүт көрдөһөн хайта быыһыбытый диэн кэпсэтии буолар ону бу быйыл Өймөкөөн улууһугар бу буолбут хайаҕа буолбут түбэлтэлэргэ биһи ыйытык донесение киирбитин кэннэ аан маҥнайгынан Биһиги оҕолорбут оччолорго бу Дмитрий Александрович салалтатынан уоннантан биһиги бу көрдүүр-быыһыыр управление салайааччыта Сейдалов Батыр Идрисович буоланнар кинилэр Өймөкөөҥҥө халаан уутуттан били эмсэҕэлээбит нэһилиэктэр үлэлии сылдьар кэмнэрэ этэ. Инньэнэн биһиги оттон илиибитигэр бастаан туран ыксалаа быһымайгы бөртүлүөтэ баар этэ. Вот иккиһинэн буоллаҕына уолаттарбыт онно барытын араас баруу опыта уолаттар сылдьыбыттара. Инньэнэн бу олорбутун кытта буол түүннэри кэпсэтэммитэ хайта буолабыт диэн сүбэлэһии бөҕө бардаҕа дии. Вот онон манныгы куоһурбут диэн буолбута бу аһаас биһиги былаан быһыытынан ити кыайыы хайатын чыпчаалыгар таккыыга учебнай тренировочнай сбор ыыта сылдьыбыппыт. Онно бараммыт ытта сылдьыбыппыт. Бу ыттыыбытыгар биһиги министерство биһи министрбит Дмитрий Николаевич Лепчиков бэйэтинэн кыттаан халайан оннонтон самый главное төйөөбүт киһибит бу республика бырыысының председателэ Кирилл Евгеньевич Бычков булан такка сылдьыбыппыт уолаттарбытын кытта. Иннинэн бары хотя эрэ кэпсэтии кэмигэр эрэх тура санаалаах этибит. Ол гынан биир айылҕа тугу буолла бу паактара погодабыт суох этэ. Тоойуохха ити 19-ка 17-тэ аҕалаантан Өймөкөөн тимирэн барбыта. Улахан ардахтар түспүттэрэ. Ол кэнниттэн 19-тан бу сүүрбэ сүүрбэ үскэ түөккэ дылы олох барыта курдук кэлим былыт турбута. Бу биһи хаарыскалары көрөбүт. Туох бу кыайыы чыпчаалыгар тахсарга бу альпинистар эһигиттэн көҥүллээхтэр этэ дуу диэн. Аха. Ирдэбиллэри тутуспуттара дуо диэн. Туох это биллэн турар инник быһылаан буоллаҕына бии манныгынан ити өттүн чуолкайдыыбыт. Онтон бу халайааччынан тон билигин аан дойдуга диэххэ буолла. Уонна саха сириттэн биир манныгынан Эбириэс чыпчаалын 8 848 метрга ытта сылдьыбыт биир дойдулаахпыт тэрийэн ити группаны таһаарбыт таһаарбыта. Уонна бу группа бөлөх туһунан учуокка туран эрдэттэн бэлэмнэнэн барбыттара. Ким Кривошапкин Евгений Александрович диэн билигин кини Өймөкөөн улууһун дьаһалтатын сугулаанын бэрэссэдээтэлэ уонна бу Өймөкөөҥҥө туризм хайдыытын халаатын халай олорор. Вот, онон көҥүллээх барбыттара. Бастакы кыыһы от ыйын сүрбэ үһүс чыыһылатыгар түүн быыһаабыккыт кинэ чиитэ хайдах этэй? Ол күн биһиги дьыыппыт биһиги туохтан Өймөкөөн улууһуттан Уус Ньараттан көппүппүт киэһэ 5 чаастар диэки. Онно көтөн тиийэрбитигэр туох диэн этэ сибээскэ били тахса сылдьыбыт уол эһиэхэ утары барда диэн этэ төлүтү көрсө. Онно ол облет оҥороммут баран истэхпитинэ ол уол хааман иһэрин маннык таастан быстарар ровно көрбүт. Нэһиилэ онно подсааккалаабыппыт. Оттон подсааккалыы иһэр буолан онно подсааккалаан барар уолу көрсөн кэпсэппиппит. Дьоннор ханна баалларын, ким хайдах эчиилээн онно барытын ыйыталаһан. Ону ол этэр аллараа лааҕырбытыгар биир кыыс баар диир. Эчэйбит, төбөтүн өлөрбүт онно түөһүн өлөрбүт кыыс баар диир. Онно үөһээ өссө икки кыыс баар диир атахтарын тоһуппут. Ону эһэп диэн буолла, ону ол онно ол сөбүлэһэн бараммыт онно мунньахтыыбыт, онно ол уол этэр бу вертолет дальше манна олорор сирэ суох диир. Ол лааҕыр онно сөбүлэһэн бараммыт лааҕырга барыахха диэн буолла хатыы. Онно биһи биэспит спасателлэр онно салайааччыбыт ким баар Седалов Батыр Идрисович алты уоламмыт онно бардыбыт баран истэхпитинэ биир сири буллубут вертолет түһүөн сөптөөх эрэн лааҕыртан чугас онно вертолет рациянан ыҥыран бараммыт дальше лааҕырга тиийбитигэр онно ол ол эчэйбит кыыс баар онно сэкки альпинист баар этэ эмиэ эр киһи оттон ол кыыһы туохха бөртөлүөккэ диэри аллараа аллараа түһэрээһин буолбута онтон дальше бөртөлүөппүтүнэн тахсабыт да диэн эмиэ мунньахтыыбыт онно погоданы көрбүппүт олох погода суоҕунна маннык хайаны даҕаны көрдөххүнэ олох былытынан тардан бара турар киһи атаан тахсар кыаҕа суох ол иһин ол кыыһы Усть Нераҕа эвакуациялыахха диэн буолар. Бу быыһыыр түгэни көрөбүт дии. Палаткаҕа ыһыталлар эбит дии. Палаткаҕа ыһыппыттар этэ. Киһи көтөн Усть Нераттан көтөн кэлбиппит, онно ол туох перевал, көрүтэ перевал аһыбылаах диэн буолбута. Ийэм бастакы сразу киирэ сатаабыппыт. Онтон били хаас хайаҕа ытта сылдьыбыт базовай лагербытыгар кэлэн түспүппүт уонна онно кэтэспиппит. Где-то балтараа чаас курдугунан былыт арыы арыллыбыта. Онно көтөн таххаммыт күрэтэр перевалын туорааммыт аллараа түһэн иһэн көрбүттэр этэ палааккалара турарын кыракый полка баар этэ. Онон эргийэн тиийэммит ити бөртөлүөт иннинэн тиийэн аспыта. Туруору бааскылоҥҥа. Ону бөртөлүөттэн километр курдук тастанан түспүппүт. Тиги көстөр дии. Түһэн маһарааза балаакаттан ити кыргыттары носилкаҕа тыыран биир-биир бөртөлүөккэ уоттаабыппыт. Уонна ити малларын хомуйаммыт эмиэ уоттаабыппыт. Уонна бу туга диэн туох этэ ити балаакаларын хомуйбатахтара туох этэ эрэхтээх этэ. Инник холоро бөртөлүөт кэлэрэ чопчу биллэр эбэтэр иһэрин иһиттилэр да балааккаларын хомуйан биэриэхтээхтэр этэ. Олор ити бөттүрэ чугаһаан кэлэр түгэнигэр балаакка көтөн тахсан биинтээ киирэн биэрэлэр. Вот ити балаакканы булгуччулуктаахыт диэн һээкэйи барытын. Оттон төһө кылларынан ыла сатыыбыт Хааллаҕына гинне мал баа ыһыллыбыта им биир. Оттон көрөбүт ити вертолет бииргэ турда дебут тиниэхэтигэр диэри. Батта инне холобура летчиктар хата буллар көстөр буолуохтаах. Хайдаҕай? Пожалуйста. Ити Тимур Николаевич. Туох Бесаев Тимур Арчилович көппүтэ. Кини 73 сыллаахтан көтөр, 52 сылы ба. Биир тыһыынча налет. Онно кини курдук опыттаах, кини курдук элбэх налеттаах Саха сиригэр суох. Россияҕа даҕаны суохтар булар. Онно кини наар вертолёкка көтөн, наар маннык үлэҕэ көтөн. Ол иһиттэн кинини ыыппыттара. Онно это били даҕаны көстөр кини хайаабыта тайаммакка турар просто маннык ыйанан турар. Ыйанан турар. Ыйанан турар уонна Түспэккэ турар дии. Ыйанан турар уонна это кини көрөр буолла ити балаакка маннык көтөн хаалыаҕа. Так-то кини чугас тохтообото. Балаакканы маннык хомуйуохтара кэллэ. Ону кини көрөр буллун дьоннор дьоннор быыһаары ыксал булан ол иһиттэн кинчэ биир эмиэ рискованный соҕус ол. Иннэ Кини итиннэ так-то аҕыйахха итиннэ көтүөх. Чахчы дьиҥ опыттаах киһи. Э, это туох биһиэхэ этэллэр рука командира диэн. Билигин биһиги тохтолго барабыт доҕоттор, кэлэр түһүмэххэ биһиэхэ эмсэҕэлээбит уонна быыһаммыт альпинистартан биирдэстэрэ кэлэн кыттыһыаҕа. Кини кытта кэпсэтиэхпит. Кэлэр түһүмэххэ бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэн. Биһиги быыһыыр сулууспа быйылгы үлэтин умнуллубат түгэннэрин туһунан кэпсэтэбит. Санатан эттэххэ, от ыйын бүтүүтүгэр Кыайыы чыпчаалыгар ыттан испит альпинистар бөлөхтөрүгэр халтараан буолан быһылаан тахсыбыта. Онно быыһааччылар көмөлөрө ирдэммитэ. Хайаттан сууллан эмсэҕэлээбит альпинистары быыһыыр устуулары көрдөрдүбүт. Быыһааччылар үлэлэрэ хайдах курдук уустугун уонна сороҕор киһи олоҕун быыһыыр соҕотох быыһанар суолунан буоларын итэҕэйдибит. Биһиэхэ биэрии иккис түһүмэҕэр Анастасия Петрова кыттыһар. Кини альпинист, кини кытта бу биэрибит иккис түһүмэҕэр кэпсиэхпит. Кини хараҕынан дьэ бу быыһыр операцияны эмиэ көрүөхпүт Анастасия Түөкээһиннэ. Түөкээһинэ. Эн туоххун эчэппиккиний уонна билигин хайдаххыный? Атын мин ити көтөрбүтүгэр туох открытый перелом голеностоп буолбутум. Ол примерно 200 метра ледовый склонунан көттөхпүтчэ связканан халтарыйан ол онно уже үөһэ тостубута. Антон аллараа түһэн баран били көрө буоллахпытча аны оказывается открытый перелом эбит диэн көрөн баран сразу ледорубунан ылан это первая помощь оҥордохпутча первая помощь оҥорон баран перевалынан төттөрү түһэ түстэхпитчэ вертолет кэлиэн сөптөөх эригэр сразу улаханнык ким даҕаны туох даҕаны хайаабатаҕа аймамматаҕа хайаабатаҕа болохтооҕун курдук түргэнник бардын оҥорон түспүт аллара погода куһаҕан этэ онтон күн тахсыбыта араас аны таҥаспыт иһин барыта куураабыта барыта хайда эрэ буолуохтааҕын курдук оннук буолбут Эн үөрэхтээх альпинисткын да эбитэр уонна хайдах тэринэн барбыккыт ити экспедиция А, мин бэйэм 16 сыллаахтан дьарыктанабын альпинизмынан. Альпинист России, турист России диэн значоктардаахпын. Онно хэттэ тыһыынчаҕа үстэ тахса сылдьыбытым. А то в основном Непалга, Южная Америка сылдьыбытым. Онно туохха Памир хайатыгар, Кавказ хайаларыгар Саха эрэ бастакыбын барбытым. Ону овсенан биһи аҕыс киһи этибит. Онтон түөрдэ хайаҕа сылдьа үөрүйэхтээх дьоннор, инники опыттаах дьоннор онтон атыттарбыт былаана физически күүстээх. Ата иһин биир холобур группа оҥостон барар буоллахына маннык опыта суох киһини ылар ыарахан буолаа дии иччэҕэх буолан. Ол иһин бэйэ-бэйэҕин билсэр дьоҥҥун илдьэ бараҕын. Оннук бары бииргэ хомунан барбыппыт. Онно бу сылга хаһан да буолбатах элбэх ардах түспүтэ дии. Аны буллаҕына ол иһин ити хайаҕа урут хаар инники сылдьыбыт дьоннор этэллэринэн ити биһи түспүт сирбитигэр хаар эбит. Ону элбэх ардах түһэн бутылочный лед буолбут. Киһи ледоруб таһараан киирбэт диэбит курдук. Ото киһи кыайан тирэммэт алтыраана буолу дии. Аны видимо куһаҕан этэ. Үчүгэй туманнаах этэ. Онно улаана туох хаар бастаан хаар этэ. Аны оннук тиийиэхпит чанааппыт. Ровно били стенаҕа чугаһаан истэхпитчэ. Онно 500 метр тугунан быанан тахсаҕын. Онно кэллибит чэн били перевалга, киирэтэр перевалга аһаан сиэн уже күүс хонон баран уже маннык бодро баран истэхпитчэ. Суллубут түгэҥҥит хайдах этэй? Уол уолуйуу игин баар этэ да? Э, улахан оһох этэ. Хайда эрэ оннук били восхождение күнүгэр киһиэхэ эбии туох эбиллэр? Күүс киирэр. Ол иһин оннук же күүстээх маннык то үөрүү көтө диэн буотах. Хайда эрэ бодро баран, баран иһэн. Сылгар баран иһэр булаан дии. Холобур, любой сылга киһи или холобур эр дьоно бу бултуу иин баралларыгар ис туругун атын буолар дии. Оннук туруктаах бараҕын. Ону баран иһэн ол уже кэллибитчэн мин холобур бэйэм толкуйдурбунан бэйэм туспунан этиэхпин сөп буолаа дии. Кэллибитчэн мин хайдах кырдык расслабилась. Ол иһин били маннык хааман иһэн чэ маннык блин связканан тиийиэхпит. Антон онтукам оказывается анныта муус эбит. Аны өйдөөбөтөхпүн. Бастаан мин халтарыйбытым. Онтон халтарыйан хаһытаабытым. Ону инники баран иһэр дьоннор холобур, инники баран иһэр киһи көрөр була үһүс мин үһүс испитим. Онно обзорум оһох була дии. Ону натяните веревку диэн хаһытаабыттара. Ал вот уже бэлэмнэйин диэтэх. Оттон көрүн диэхтэрэ. Ону истэн баран били то иһин биир тардан иһэр булаан диэн тугунан. Онтон арай хайда эрэ мууска алхас халтарыйдым, ону хаһытаатым. Онтон тутустум дии санаатым, барыта доля секунды буолбута. Онтон арай көрбүтүм бастакы киһи барда, иккис киһи барда, онтон мин бардым. Тутуһа хатаабыт буолан, били туох открытый перелом буолбут. Ол үөһэ тостуута аразы. Ыарыытын билбэккэ да хаалбытым. Маннык түһэн иһэрбин өйдүүбүн. Онно уже онно хаар хаардаах хир баар эбит. Ол харга хата тохтообут. Ол хаар ол буоллар өссө дальше көтөх эбит. Өссө. Аны чаһым холобур бу гармин чаһыллайы 60 километров в час кэлдикпит. 60 километр час. Оннук буолан ба? Ледовый склон. 60 градус бул. 2 хас этэй 500 диэки. 2500-тэн уже 500 метр үөһэ таххаҕын веревканан, жумардан. Ол онно почти тиийдэхпитчэ. Ол онно тиийэн иһэн ол халтарыйан. 60 километр час түргэннээх охтубуккун дии. Атын көттөрдүөн көттөхпүтчэ. Уолаттар икки кытыыбытыгар бааллар этэ. Ол иһин били арый туох атахтарын үөһэ көтөҕөн үчүгэй буолбут. Быыһааччылар хайдах ырбыккытый? Аа, саамай түргэн уолбутун ол ыыппыппыт. Сарда, аха. Ассарда алта, ассарда алтаҕа түспүппүт ол Муома бириэмэтинэн. Онтон булаана уолбутун уол сразу били түөрт киһи биһи кэнниттэн иһэр был икки связкалар. Икки связкалар биһини эмиэ ол спас работы кыттыстахтара дии. Кинилэр уже тугунан быанан биһиэхэ түспүттэр аллара. Уонна буллаҕына спусковой устройствонан, онно түһэн баран биһиэхэ көмөлөспүттэрэ. Били перевал тахсан бараҥҥын өссө төттөрү түһэр булаан дии. Онно туох уолбутун былаана чэ хомуйан ыыппыппыт. Онно Билайн хабар сиригэр наһаа аҕа оһох. Хин хабар эбит Алта чаас хааман тиийбитэ. 6 чаас хааман тиийэн эбиэккэ манна эрийдээ дии. Ол чистай Билайна хабар. Онтон былаана хата уолбут ото кини түргэнник ичирбээтэ. Чубуку курдук өймөкөөн уола. Аха, атын түргэн. Антон туох биһиги булаана ол сосуһан аллара түспүппүт. Онно кэтэстэхпит чыжы. Бу бастакы түһүмэххэ биһиги ити быыһыыр түгэнтэн устулууру көрбүппүт, онно ити балакаттан эйигин таһаараллар быһылаах дии. Ити мичээрдии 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 носилкаҕа кытар Ата үөрдам дии, аха, үөрдам дии. Ата туох быһыы кэлбиттэртэн үөрэр булаан дии. Эрдээн уманы бартын саныһыттаҕын дии. Төһөтүн даҕаны иһин били үчүгэй ис туругун били үчүгэйдик тутаһатыгын санаан түстэ да бүттэ уже. Холобур, арааһынай быһылааннары игин туһунан ааҕар билэр булаан дии. Хайдах кинилэри эмиэ быһаабыттары игин туһунан хайа хайа условиятыгар дьэ. Ол иһин оннук арааһынай бартын толкуйдаан сытар кэммит буоллаайы дии. Аны холобур аспыт игин барыта баарта. Уолаттар түһэннэр аллараа лааҕыртан палаакка аҕалбыттара. Түөрт чаас түһэллэр, түөрт чаас таххаллар. Ас, ас аҕалбыттара. Тон барыта баар этэ, аччыйбыттара. Онно хааллара мараннар бэйэлэр бардахтара бии үһүөн хаалбыппыт. Ону кэтэһэн, сытан. Ону маны барытын аныгын аха. Антон эмискэ бай прилетит вдруг волшебник диэбит курдук вертолет тиийэн кэллэ. А то бастаан кэлэн баран били тыас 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 уу тыаһыыр һэ ледник уута. Ол ола вертолет тыаһын курдук тыаһыыр кэтэһэ сытар киһиэхэ. Аны били о вертолет тыаһыыр игин диигин. Аны эй ох уу тыаһыыр бутта инньэ диир Женя. Онтон онтукайбыт ол бастаан кэлэн баран хатаан били туох туман буолан түспэтэҕэ. Онтон Эчи кэлбэт буолла диэн уже сытан испиппит. Антон эмиэ тиийэн кэллэ. Эһи дьолгутуурта вертолет отой палакаат инньэ тиийэн тохтообут эбит. Да. Ага. Биһи ханна тиийэбит өссө носилканан барабыт буолуо, илбээбит соһуллан барабыт. Чэ, онно маны бартын толкуйдаабыт. А так ити холобур хомуллан аллараа түстэхпит дьиҥэр үһэ туох быһылаан үһэ буоллаайа. Ол дьолломмуккунах. Аа. Ата миэдэ ханыгын ба хайдара носилка саһыллаһа дьэ хайда эрэйин дьэ ханыгын искэ. Ата эмиэ даҕаны үөрэҕин уже кэллибит дьэ. Это баҕан эбит. Аны Дьокуускайга көтөн кэлэҕит вертолетунан. Ханнык балыыһаҕа эмтэммиккитий? Центр экстренной медицинской помощи диэн РБ-2 диэн бары билэллэрэ буолуо. Травматология отделениетыгар онно араас түргэнник кэлбиппит. Көтөн кэллигит. Аһаа. Барыта ынырык түргэнник буолбута. Эрдэ эрэ били походка сылдьар киһи биһи холу икки дьиэни быһа хатыһыртахпытча. Аны барыта ынырык түргэнник ынырык түргэнник ылбыттара, ынырык түргэнник кэлбиппит. Барыта олох чиһии дьарыдыбыт. Уонна биллэн турар бу быыһааччылар баар буолан бүгүн биэриибитигэр кэлэн бу кэпсии олордоҕун. Вот быыһааччылар үлэлэрин хайдах ыналыыгын онно биллэн турар махтанар буоллаҕын. Оннук бөҕө буоллаа дии. Оттон мин сыаналыырым диэн, ну сыаналаабат буоллаам дии, мин махтанар кыахтаахпын дии. Һэ. Онно буоллаҕына кинилэр биһигини вовремя кэлэн ылаан, бу түргэн маатык аҕалаан, түргэн маатык операциялаан диэбит курдук бу кэлэн олоро булахчы. Ол иһин кинилэр бу кыахтарыгар Онно биһи республикабыт киэҥ баай дии. Аны улаана бу именно вертолетунан быыһааһын диэн олус наадалаах дьаһаныгын. Билигин ити били туризм, ити альпинизм сайдаай турар дии. Дьоннор бары хайаҕа бараллар, это бары диэн буолар элбэх киһи уруккуга холоотоххо дии. Онно иһин биир холобур ити хоҕору онно улахан хайаларга аһартаххына спасателлэр маннык аттыгар олороллор, чугас олороллор. Ты спасателлэр холобур көрөн билэҕин. Ол бөртөлүөттаах дьаллар онно холобур чугас. Оннук оннук буоллаҕына холобур то ол элбэх киһи дьэһэрийэр булар. Онтон биһиэхэ улаана сылдьар киирбит элбэх, дойдубут наһаа киэҥ. Ол иһин бу вертолет Нан эрэ киһи быыһыыр кыахтаах буолар. Эһиги курдук түбэлтэҕэ бу вертолет көппүтүн иһин харчы төлүүгүт дуо? Ото бу быһырыыга биһи төлөөбөтөхпүт, а так страховкалаах этибит. Офсена хайаҕа барарга наар страховкаланаҕын. Онно именно с забором на вертолете диэн баар буолуохтаах. Ол оннук оннук страховканан бараҕын. Бу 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 түбэлтэҕэ суох. Оннук дьон ол. Туох диэххэ наада. Туох туохсунан бу биһиэхэ Россияҕа диэххэ дуу. Ыксаллаах быһыы-майгы буоллаҕына биһиги эбээһинэспит быыһааһын диэн. Ол онно ханна даҕаны бу быыһыыр үлэ төлөнүллүөхтээх диэн суох. Ол гынан баран холобура кэккэ режимнэр бааллар. Холобура ити ойуур баһаардарын кэмэ эбэтэр сааскы халаан кэмэ онно. Уопсай бобуу баар буоллаҕына, уонна ону кэһэн холобура дьон ыксаллаах быһыы-майгы киирдэхтэринэ оттон бу как раз судебная практика баар этэ бу саас дьону муус бара турдаҕына арыыттан эмиэ быыһаан турабыт. Түүн эриэннэр хас эмэ көппүттэрэ бу полярная линия үчүктэрэ. Ол онтон хуут уопсанан хаччытын тутарга диэн уураахтаабыта гынан билим биллибэккэ турар. Онон биһи тэбээһинэспит бу турист туох биһиэхэ туох буолла холобура бу омук сиригэр булар иидэтин онно чааһын иин дьоннор дии. Бу онно төлүүллэр страховка нөҥү. Вот. Билигин биһиги угуйга барыахпыт, тохтолуккайда салгыы кэпсиэхпит, кэлэр түһүмэххэ биһиги Томпо улууһугар булбут быһылаан туһунан кэпсэтиэхпит. Бииргэ буолуҥ ураатман тайымай. От ыйын 19 күнүгэр күнүс 11 аҥаар чааска Томпо улууһун кииниттэн Хаандыгаттан 238 километр ыраах сытар Сунтаар хайата диэн ураты харыстанар сиргэ 19 саастаах устудьуон кыыс атаҕын эчэппитин туһунан иһитиннэрии быыһыыр сулууспаҕа киирбитэ. Устудьуоннар бөлөхтөрө көлө сатаан тиийбэт ыраах сиргэ баара биллэр, биллэрэ. Онно Тааттатааҕы көрдүүр уонна быыһыыр этэрээт биэс үлэһитэ туруммута. Бу Сунтаар хайатыгар буолбут быһылаан туһунан салгыы кэпсэтэбит. Бу эмиэ хайаҕа буолбут түбэлтэ. Туох диэн кэпсиим. Ити от ыйын 19 күнүгэр буолбута. Оннотон университет студеннара били геологоразведочный факультет буоллаа булу. Хайаҕа бараннар эмиэ практикайын бараллар эбит уонна онно Хунтаар хайатыгар оннуттан интэриэһинэй баҕайы экзотическай баһайдар бааллар элбэх күрүлгэннээх ардах тустаҕына күрүлгэн бөҕө буолар. Ол онно сылдьаннар туох барыллаан тыһыынча метр үрдүккэ ол онно буолбут этэ быһылаан халтарыйан охтон инчэҕэй буоллаа дии охтон ущелье курдук түһэн ол эчэйэр буоллаа дии онуттан киирбитин кэннэ биһи толкуйдаама хайа туттан барабытын диэн бастаан туран Таатта быыһыр этэрээтиттэн ытыахха диэн сиринэн баҕар вертолет погода суох буолуо диэн оннуттан эмиэ бу Өмөкөҥүл илиһидир уолаттарбытыгар Баатыр Идрисович кэрийэн сүбэлэһэн бараммыт ыксалаах быһымайгы вертолетун көтөҕөммүт бу уолатта кэлэ сылдьыбыт. Онно бу Дмитрий бэйэтэ сылдьыспыта. Оны кэпсиир буолуохтаах. А биһи ол Өмөкөҥҥө хайыҥҥа халаан уутугар үлэлии сылдьыбыппыт 16 чыгылартан. Мин Усть-Нера сылдьыбытым бэйэм группабын кытары. Бэйэ уоламмыт ону Батыр Идрисович эвакуация үлэлии сылдьар. Вертолетунан ону Өмөкөөнтөн эрийэр. Эрийэн баран Томпаа маннык-маннык буолла, биир кыыс охтубут, хайаҕа диир, кинини быыһыы барыахха наада бэлэмнэнин диир. Альпинистское снаряжениебытын бэлэмнэннибит, обвязкабытын туохпутун онтон вертолет кэллэ, аэропортка кэлбитигэр дьонно мунньахтаатыбыт. Ущелье киэн буоллаҕына тугунан навесу үлэлиэхпит диэн, быанан хостуохпут диэн буолла. Мин онно десант туох хайыахтаатым, десантирование оҥоруохтаатым уонна кыыһы оҕустурга диэн. Онно мунньахтаатыбыт, көттүбүт ити Томпоҕо. Тиийэн бараммыт били барыта мас хайыр это били ущелье көстүбэт туохтаҕына ону ракетница ытта облеттуу ырыттахпытына. Кыыс. Олор били хастар да буллаа. Ракетница аттылар ону көрдүү көрөн бараммыт үрдүө тиэмик көрдүү ону көрбүт киһи вертолетун хатаар үлэлии кыа суох. Ущелье иһирдьэ баайы быа биэһин метрэ. Допуск биэһин метрэ. Ону чэ аллараа фацак аллараа фасаккалаан бараммыт хатыы барыахха диэн буолла. Аллараа фасаккалаан бараммыт носилкабытын ылан бараммыт бэһиэ буола хатыы бардыбыт ону баран иһэн били изучайдыыр буолла хайдах түһэрэрбитин хайбыт ону баран истэхпитинэ барыта водопад үстэн биэстии метрэ диэри. Ити оннук алта да сэттэ да водопад аастыбыт. Тахсан иһэбит, тахсан иһэбит, тахсан иһэбит тиийбитигэр онно олороллор эбит тохтобут. Ол пострадавшай кыыс это эчэйбит кыыс онно тоҕус студент онно туохтара бар. Халайааччылара бар. Чүөчэ. Чэ, ону кыыһы көрдүбүт, первой помощь оҥордубут, атаҕын шиналаатыбыт, түөһүн... Атаҕа хайдах этэй, төһө эчэйбит этэ? Атаҕа онно маннык таарыйан көрдөххө тостута суох курдуга биллэр этэ. Улаханнык бүгүрүппүт, уонна төбөтүгэр хайдылаат. Улахан хоос, ону эмиэ бэрэбээскэлээтибит, уонна өссө тугун ыалдьарын диэн ыйыталын түөһүм ыалдьар дии. Ону түөһүм баттатыллыбыт, ону кыыс ыалдьар да ыалдьар диир. Ону былы спальный мешоктарынан оннугунан манныгынан эрийэн бараммыт били халыннык хайаан бараммыт ночилка ууран бара баайдыбыт. Кыыспытын баайан бараммыт дьэ төттөрү барыахха диэн буолла. Ону маннык көрдөххүнэ балтараа эрэ километр. Балтараа эрэ километрдааһар. Онон төттөрү кэлэргэ оруо балабаатаргынан били түһэриэххин наада буолла кыыскын. Ээ, онно ол быаларынан били ол студент уолаттар аа страховкаламмыт студент уолаттары үөрэтэн онно көмөлөһүннэриммит. Иһин биир биэс биэс киһи кыайара ыарахан бу биир. Ону ол страховкаламмыт оннук түһэртэлэммит где-то биэс аҥаар да биэс чааһы быһа түсүппүт балтараа эрэ километр. Оо. Ээ, онно ол сынньана-сынньанабыт, кыыспытын оннук түһэрэ-түһэрэбит. Кыыспытын ыйыт куттаныма диибит олох. Оттон иһин биир куттанан бу маннык обрывтан быанан түһэрэбит буоллаайы. Наһыкка баайыллан бара сытар. Иһин биир халтырыйа диин кыратык ону аллараа түһэрэ түстэҕинэ, ээ аллараа түһэрэ-түһэрэ көннөрөбүт кыыспытын. Но барыта хаамыска иһэр онно уулаах этэ үрэҕэ. Ону баран иһэммит били кыыспытын кытары кэпсэтинэ ыйытабыт хайдах охтубуккун диибит ону балабаак кытыытынан маннык тахсан сүппүт ону где-то үс түөрт метрттэн охтубут этэ алтарыйан ону уулаах буолан хата били улаханнык эчэйбэтэх ууга тиийэн Кинилэр үөрэхтэринэн сылдьыбыттар. Үөрэхтэринэн практика. Практиканан сылдьыбыттар. Практикалынан. Аа үөрэтэллэр иннилэр уонна хайаны үөрэтэр буолуохтаахтар. Иннэ хас даҕаны университет туохтара бааллара үөрэтэһиннэрэ. Буолуохтаахтар. Отой бу түгэҥҥэ эмиэ бу быыһааччылар уонна авиация көмөтө кыыс лоон быһаабыттар диэн киһи чопчутар буллаабыт да. Онно кыыспытын вертолёкка таһааран бараммыт Даша туохха дьыбарабыт диэн буолла төттөрү Усть-Нераҕа. Кыыспытын оннук эвакуацияламмыт Усть-Нераҕа дьэммит быраастарга туттардахпыт дьэ. Даша на осмотр уонна ол кэнниттэн вертолет самолетунан ыыппыппыт Даша куоракка Дьокуускайга эмтэннэттэрэ. Оттон эһиги Өймөкөөҥҥө чугас баар булаҥҥыт бытта? Аһаа, чугаспыт онно били үлэлии сылдьар вертолеттаах буоллахпыт. Үлэлии сылдьар вертолет баар буолан ол биһи спасателлэр инни уу да халааныа бар, ойуур да баһарыа бар син биир снаряжениеҕын төһө галларынан барытын илдьэ сылдьаҕын. Хатыы да сырыт, ону ол уу халааныгар барарга били дьоннор өйдөбүллэринэн били тыылаах хаппыкылаары бараллар диэн өйдүүллэр ону ол барарга син биир альпинистское снаряжениеҕын туоххун барытын уктан бараҕын. Арааһына случай буолааччы. Бу кэпсээбит түбэлтэлэргит олора экстремальный туризм Саха сиригэр олус сайдан иһэрэ көстөр. Бытта. Инэн сиэттэрэн дьон туох бэлэмнээх буолуохтааҕый? Оттон бастакы Тимарын ахтан аһарбытым дии. Саха сиригэр бу холобура ити иккини кэпсээтибит дии. Биһи буоллаҕына оттон итини таһынан быйыл бу Өймөкөөҥҥө ону муома өссө икки сиргэ эмиэ реагирование буола сылдьыбыта. Ол да көрдөрөр бу кэнэҕэски кэнэҕэскитин бу туризм хайдар чинчилээх. Тоҕо диэххэ, холобура билигин мин бүгүн ити Евгений Александровичтыын бу сахалартан бастакынан оһоҕотох Эверест хайатын дабайбыт киһини кытта кэпсэтэ сырыттым. Кини ити хайысха өйдөөн күүскэ үлэлии сылдьар. Ол курдук холобура билигин Усть-Нераҕа Афродита хайата диэн баар. Аты эмиэ чугас баагынан баран бэйэтэ эмиэ коварный эҥин баҕа хайа. Ол онно базаларын иһин хөргүтэннэр. Уонна онтон кэнэҕэскитин ити тулатыгар Усть-Нера тулатыгар дьоннору илдьэн эрчийэр иҥни иһирдэр оҥорооҕуналлар. Ол урут баар этэ. Горнолыжнай база баар этэ. Ол буола сэбиэскэй былаас саҕана. Онон биһиэхэ элбэх инник группалар кэлэн учуокка тураллар. Онон биһиги өтөксөһүн этэҥҥэ бүтэр буолла. Иннинэн били биллибэккэ көстүбэккэ дьоннор бүтэн дьиэлэрэ тарҕаһааллар. Ол гынан баран тон турист, альпинистар сообществолар улахан бэйэлэрэ туһунан эмиэ бу хайаттан ордук хайа эрэ диэн. Онон мин саныахпар хайалаах дойдубут. Онон күүскэ хайдар буолуохтаах диэн биһиттэн олох саныыбыт. Ол иһин буола ити быыһыыр үлэбитигэр онтон туохтайар хайдыыбытыгар онтон учуоттуурбут буолуу диэн санаалардаахпыт. Көрөөччү кыттыгар биһиэхэ студияҕа эрийэн кэлэллэр. Кини санаатын истэбит. Алло, үтүөкэһинэн. Алло, сүүстэһин дорооболору. Роба. Мин итиитиэхпин баҕарабын эдэр оҕолортон итинник ырыыга сирдэрин эҥин хахылы аһатан баран бараллар дуу, уохтуу дьиэн ыйытыахпын баҕарабын. Сөп, махтал. Ага. Анастасия. А, обязательно улади. Бастан солун аһылларыгар бастан сол онна восхождениелар күнгер имбир алаадьы буһаран сирген аһатан айанныр булан Биир сиэри-туому тутуһар буоллахпытча. Айылҕа айылҕа оҕолоро буоллахпытча уопсайынан. Биһиги сахалар уонна уопсайынан. Сөдүн мен ханна да бардабын иһин биир алаадьы алаадьы барабын. Быыһааччылар тутулубура инник айылҕа күүһэ диэн баар буоллаҕа. Бэйэҕэ туттар эмиэ үлэҕитигэр даҕаны ардыгар күн да туран биэрэрэ буолуо. Тыал да үрбэт буолуон сөп. Иннэ Оннук эмиэ баар аһаат. Холобура инник бэйэбит үлэбитинэн да бардахпытына Сирбитин аһатан, көрдөһөн, ытык ирдэргэ бэлэх ууран, суолбут арыллан үлэбит этэҥҥэ аастын диэн көрдөһө дьабыт куруутун. Ото быыһааччылар эт-хаан, өй-санаа өттүнэн маннык бэлэмнээх өрүү сылдьахтаах буоллахха вот да. Этэҕэт холобура. Ой мекөҥҥө быыһыр тэлгитин эпкитин бартын дьаһдьаҕыт диэн. Ханнык баар балаһыанньаҕа бэлэм буолуохтааххыт диэн. Хас туох ирдэбил баар. Хас биирдии быыһааччы бэйэтэ туттар таҥаһыттан хаҕалаан уонна туттар хэбин хэбиргэлин барытын илдьэ сылдьар улахан рюкзактаах онон ол бэйэтэ онон дьарыгырбат тоойуоха биһиэхэ материально-техническэй хааччыйа отдела ону барытын көрөн бурдук көрө сылдьанна биэрэн иһэллэр хөп Хороҕ алланы иһин хөп буоллаҕа дии. Холобура хайаабат даҕаны ити быа бөҕө онно быстар хороҕо хаалар даҕаны. Тоойуох иккистээн таххан быан төлүү ыыппаккын. Ол иһин инник быыһыыр үлэ бараллыга баралын көрөн уонна бу халайааччылар бэйэлэрэ халайар быыһааччыларын көрөн бараллар. Вот оннотон бу ити хирэл хааһын иһин диэн оттон биһиги быыһааччылар сүрдээҕин сүгүрүйэбит. Тоойуохха бу кэлиҥҥи сылларга биһиги бу быыһыыр үлэбитин оттон көрөр-истэр министерствобыт уонна кураторбыт республика бырастыын председателин бастакы уһулбуйааччы Дмитрий Дмитриевич Садовников халалтатынан биһиги арчыланабыт хаас халаан уутун кэлиитигэр бу сезон биһиэхэ этэҥҥэ аастын уонна этэргэ дылы инник буолбатын анаан оннук сиэр-туом тутабыт. Онон мин көрөрбүнэн элбэх ити улуустарын бэрэбиэркэлээһин иһин кэмигэр эмиэ оннук ыытабыт. Эйиэхэ сирбититтэн, айылҕабытыттан көрдөһөр ытахпыт арыйда биһигини өйдүө диэммит. Дьолу үчүгэй. Тохтолго ордук доҕоттор угуй кэнэтэргэлиэхпит бииргэ олох. Ахсынньы сүрүбэ сэттис күнүгэр дойдуга быыһааччы күнүн бэлиэтиибит. Бу ыксаллаах, уустук түгэннэргэ дьон олоҕун быыһыыр аналлаах үлэһиттэр идэлээх күннэрэ. Саха сирин быыһааччылара муҥутуур уустук условияҕа үлэлиир уратылаахтар. Тоһуттар тымныыга, өҥүрүк куйааска, биһиги тыйыс айылҕабыт тосхойор тургутууларыгар. Быйыл кинилэргэ 2 тыһыынчаттан тахса ыҥырыы киирбит, ол иһигэр 628 араас саахалтан 424 киһини быһаатылар. Ойуур баһаарыттан уонна халаантан 25 киһини, техногеннай ыксаллаах быһылааннартан 69 киһини өрөһүйдүлэр. Ааһан эрэр сыл кинилэр үлэлэригэр туох уратылаах буолла? Бу төрдүс түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит. Онон быйылгы сыллааҕы үлэҕитигэр ордук тугу өйдөөн хааллыгыт, сыл хайдах түмүктэнэн эрэрий? Сергей Михайлович. Тон биһиги туох буоллаҕа дии. Уопсайынан сылга те икки аҥар тыһыынчаҕа тиийэ донесение ыйытык киирэр айыллыанньа. Быһа хайран олохтоохторуттан. Ол онно биһиги бэт түргэнник тан дьайыы оҥоруохтаахпыт реагирование. Уонна хаамай оттон кылгас өттүнэн судургу соҕустук быыһыыр үлэ киириэхтээхпит. Онон биһин ааһыныбыт бу биир да киһи олоҕун быыһаатахпытына ол биһиэхэ таһаамай улахан наҕараада буоллаҕа дии. Ол оннук тон бэйэбит сыаллаах-соруктаах бу быыһааччыларбыт бары үлэлииллэр. Ол иһин биһэтэбит хас биирдии быыһааччы ханнык баҕарар суука ханнык баҕарар чааһыгар ханна да бардым выпускада ыһыртым ааманныгынан төлөпүөнүн бэйэтэ илдьэ сылдьыахтаах. Ойуохха холобура улахан ыксалаах быһыы-майгы буолуон сөп. Туора техногеннай гын оннуттан элбэх киһи наада буолар. Биһи буолла билигин 180 быыһааччылаахпыт. Онон кинилэр үлэлэрин тэрийэр, оттон финансовай, тэрийэр материально-техническэй уонна автомобильнай подразделениелардаахпыт. Иннинэн бу хайын хүннүнэн тон быыһааччыларбыт уоппускаан дьыбаттар. Халаан уутун кэнниттэн аҕыйах киһи бар уонна олороттон сезон бүттэ бу кыһыҥҥы кэмҥэ дьаһатыллар. Онон биһиги министерствобытын кытта уонна правительствобытын кытта бары бииргэ былааннааммыт үлэлиибит. Республикабыт киэҥэ бэт буолан бу айылҕа быһылааннара гиннэрэ куруутун бурдук хатылана тураллар. Холобура билигин бу хаҥа дьылбыт чугаһаан эрэр да буоллар хааска халаммыт үлэтигэр бэлэмнэнии бара турар. Актыыбынайдык. Билигин ити үбүлээһин иҥнэ өттүгэр үлэлээн бу бүгүн былааннарбытын иннибитин барытын түһэрэммит эһиигибитин көрө олоробут. Вот. Бу 107 сыалаттан Россия быыһааччыларын күнэ. Онон бэйэбит профессиональный бырааһынньыкпыт оннуттан бары бэлэмнэнэбит. Сүүрбэ сыалаҕа пятницаҕа общественный центр киинин хаалатыгар биһиги ылбытын түмүктүөхтээхпит. Онон биллэн турар биһиги бииргэ коллегаларбыт, бииргэ үлэлиир министерстволарбыт, тэрилтэлэр барыттан бэйэлэрин бэлэхтэрин туһахтарын аҕалааччылар тоойуохха биһи дьоммут кинилэр үлэлэригэр баһаарды оҥорууга дьону эргини быыһааҥҥа халаан ууттан быыһааҥҥа үлэлииллэр. Онон онтон иннибитигэр спасателлэрин уктаммыт кинилэри чиэстиибит, бочуоттуубут. Семен Николаевич, бу быыһааччылары кытта үгүстүк оттон тэҥҥэ көтө да сырыттаҕын, элбэхтэ үлэлэстэҕин. Мен үйэм тухары спасателлэри кытта көтөбүн быһыылаах. Иннокентий Михайлович кытта Халыманна хас хас сүүстэ эспиппит буолла да. Онтон Муомаҕа аһыллыбыппыт, Индигиркаҕа, Янаҕа, Үрүҥ Хайаҕа саха сирин барытын баратта быһыылаах. Онно самый үчүгэй мне анаан этэритин давай спасательныйга көтүөм диэм. Потому что диэммин туох чэпчэки кинилэр барыларын барытын билэллэр, барыта сатыыллар. Экипаж кэтэр главное кинилэргэ мэһэйдээмэҥ диибин. Кинилэр барытын билэллэр. Эһиги итте барытын. А так биһиги бүттүлү таҕалабыт, туруорабыт. Барытын кинилэр оҥороллор. Ону бырааһынньыкытынан Михайлович уолаттар эҕэрдэлиибит. Ордук туох хаачыстыбаларын бэлиэтиэҥ быһааччылар? Быһааччылар билэллэр диэн. Кинилэр туох бэлэмнэрэ биһиги ити Робинсон көппүппүт дии уонах сыллаах. Био минутанан команда поступила био минутанан кутан тахсыбыппыт. Спасателлэр барыта малларын кытта уже иһигэр түс спасатель бар орто халымаҕа уже барыта бэлэм этилэр. Ити Любой момент. Кыайыы хайатыттан ылан тураллар үөһэттэн. Улааммыт Робинсоны киһитин. Быыһыыр сулуспа төһөлөһөттөөҕүй уонна эттин дьоҕулуура? Аэромобильнай диэн баар диэтин. Биһиги бүгүн те сирейинэн диэн на лицо диэн этэбит. 205 киһи бар бүгүн. Ол онтон 190 быыһааччы. Уонна республика 11 оройуонугар бэйэбит этэрээттэрбит бааллар. Иннин оттон бу 11 улууска холобура ыксаллаах быһыы-майгы буоллаҕына быыһыыр үлэ буоллаҕына биһи оттон арыый да судургутук иннэ дьайыы оҥоробут, түгэнник таххабыт. Онтон атын улуустарга буоллаҕына дьэ хайтах тиийэбитий, ханнык биһиги этэрээппит киниттэн чугаһый диэн үөрэтиибэ буолабыт. Онон биһи бэйэбит баҕабыт диэн ол кэнэҕэскитин хас биирдии улууска инник этэрээп баара буоллар бу биһи дьоммут-сэргэбит инник түбэлтэ түбэсэхтэ быыһаналары үрдээх үчүгэй буолуо диэн этэбит. Ону кэлин оннук да буолара буолуо. Бу этэргэ дылы үчүгэй кэмнэр кэлиэхтэрэ биһи кыайыахпыт, ол кэнниттэн онно тиийэрбит буолуо диэн саныыбыт олох. Быйылгы сыл сүрүн ситиһиилэринэн тугу киһэтиэн сөбүй? Оттон биһиги быйылгы сылбыт диэн бастаан туран бары уустук ыксаллаах быһыы-майгыга олох үчүгэйдик кытынныбыт. Тан диэһиныбыт бэйэбитин тан хайҕаммаппыт гынан баран. Онон бастакытынан биһиги өр сылларга бу баҕабыт кыайыы хайатын чыпчаалыгар таххаһырыттыбыт. Кыайыы сылыгар. Уонна хааска халааныбытыгар Халыма өрүскэ үрдэ уустукпа кэм кэлэ сылдьыбыта. Улахан баҕайы хас даҕаны харыы туран. Ол онно бары бииргэ үлэлээн министерство салалтатынан бары бииргэ үлэлээммит 9 тонна курдук дэлби тэптири ыытаммыт харыыны ыытан турабыт. Уонна бу хаамай үчүгэй диэн. бастакынан бу Өймөкөөҥҥө Индигири өрүскэ тиийбиппит уонна дьайыы оҥорон бу уолаттарым бастакынан дьоннорго көмөлөһөн уоннатан уу түспүтүн кэннэ кэлиэхтэригэр дылы бу дьоҥҥо өрүмүөннэһэн үлэтигэр куурдуу үлэтигэр кытыннылар. Вот уоннаттан хомойуох иһин ити быйыл 324 киһини быыһаатыбыт. Ол гынан баран хомойуох иһин 60-тан тахса киһи өлбүтүнэн иһин булан турабыт. Онтон сүүрбэ биэһэ ууга тимирбит дьоннор. Биһэттэн баҕабыт диэн итинник түбэлтэ аччыан баҕарабыт. Оннуттан бары бииргэ хомоҕолоһон бу дьоммут эһэргибитин быыһыырга өссө күүскэ турунан үлэлиэхпит диэн баҕа санаалаахпыт. Көрөөччү кыттыһар диэн этэллэр, студияҕа истиэххэйиҥ, түлүпүөн бар. Алло, үтүө кээһинэн. Истэбит аха. Биир боппуруостаахпын маннык. Холобура ити эмсэҕэлээччи улахан уу кэлиитигэр, баһаарга эбэтэр холобура ити хайаҕа даҕаны туохха эмсэҕэлээччи холобура общество ыҥырар диэ. Онно ыҥырдаҕына һэ холобура кини ол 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 киһини быыһыыллар дии холобура. Ону буллаҕына кинилэр это ол быыһаабыт киһини киһилэрин быыһаабыт ороскуоттарын ити эмсэҕэлээччи бэйэтэ төлүүрдэ или хайдах дуо? Ону ыйытаардыбын. Суох, итинник түбэлтэҕэ эмсэҕэлээбит киһи быыһаммыт киһи тугу да төлөөбөт. Өскөтүн Ханнык эмит бу отон анал уураахтар тахханнар холобура халаан кэмигэр, ойуур баһаарын кэмигэр этэргэ дылы отон запреттар баар буоллахтарына онно суут быһаардаҕына эрэ буолуон сөп. Онтон атын түбэлтэҕэ биһиги босхо быыһыбыт. Хаччы ирдэммэт. Анастасия, вот эти хайаҕа таххан баран, вот инник быһылаан кэнниттэн билигин хайаҕа хайаны ыттар дабайар ханаан уостубата дуо? Суох булади. Просто ити инник быһылаан это другая сторона медали дии курдук булади. Биле-биле бара булан ди. Бу оннук буолан сөп диэн. Онно билеммин диэҥин бара булан ди холобур. Ол иһин киһи холобур инник экстремальнай холобур туохха инник хайаҕа иһин сылдьар буоллаххына уже эппиэтинэһи бэйэҕэр ылаҕын. Бэйэҕэр ылаҕын. Ким даҕаны эйиэхэ холобур там раз били гид-проводник, горный гид игин диэн билим бааллар дьэ холобур лицензияламмыт игин диэн курдук. Кини хим биир эппиэтинэс сүкпэт, кини хим биир эйигин таспат. Уонна ылар да ула холобур кини кыахтаах дьон буолаайы барыан сөп диэн потому что реально маннык случай буолан сөп когда эн кинини быһыаххын наада или кини эйигин быһыан наада ол иһин маннык кыахтаах дьоннору то кыахтаах буолуохха наада бэлэмнэнэн барыахха наада онно вот ити быһылаан элбэх хайаны дабайбытым буола дии Элбэх аһа. Оттон хуох ото бэйэбэр сөп мин хоббим буллаайы хоббим. Илэн кэммэр дьарыктанабын. Постоянно сдьуоппун буллаайы. А так онно манна элбэхтэ. Ити бастакы улахан инник быһылаан булла. Аа мин нар туохха чыпчаалга тиийэн баран түһэр этим. Итиннинэ холобур. Ити бастакы быһылаан. Атын үөрэтэр булаһым биир. Дии мин оннук курдук ылынабын холобур. Тохтааны улаханнык хайабаппын. Уонна альпинистарга холобура туох баара буолуо дии маннык муҥутуур үрдүк чыпчаал диэн. Ити кыайыы чыпчаалын дабай илик буоллаҕын дии. Аха, киһи сыһыана, сыһыана, киһи киһи сыһыана рас буолаа дии. Мин холобур хайаҕа тоҕо сылдьабын диэтэххэ, кэрэни кэрэхсии сылдьабын. Мин миэхэ именно ол хайа үрдүгэр тахсыахтаахпын диэн буотах буолар. Ол спортивный интерес игин диэн оннук аҕыйах холобур. Мин спортсмен буотах буолар. Бэйэм спортсменмын диэн санаммаппын, мин альпинистпын диэн санабын гынан баран мин больше айылҕаны көрө кэрэхсии. Холобур ити Победа хайаҕа Муома айылҕатын үчүгэй, онно сылдьан онтон тиийиэххэ наада буола бастаан хайаҕа. Онтон үөһэттэн көрөр өссө үчүгэй буолуо дии. Такой диэн тиийбэтэх буолуохчу. Иллэҥ кэммэр диэтиҥ бэйэҥ туох идэлээх Мин алмаз анабар үлэлиибин. 2006 алтан. Онно отпуска кэмигэр оннук. Онно то уопсайынан итиннэ хайаҕа сылдьар буоллаххына эн постоянно дьарыктаныаххын наада. Сүүрэн, туох скалодромҥа сылдьан, бу Саха сирин альпинистара бааллар, сообщество, олор эмиэ үөрэх ыыталлар. Онно кэлэн холобур үөрэниэххэ сөп. Бу холобур биһигини быһаабыт уолаттартан биирдэстэрэ Николай Макаров кини биһини мин бастакы кинини кытта үөрэммитим начальная подготовка диэҥҥэ. Онтон кини дальше элбэхтик харытаа эмиэ дьону быыһаан хайаан элбэх. Холобур бу быыһырга кини баарыта аны вертолеттан тахсан кэлбитигэр наһаа үөрбүтүм көрөн бараммын. Олус мүччүргэннээх ардыгар олоххутугар кутталлаах идэҕэ ылсан үлэлиһэ буоллахха вот да. Инньэ тох холобура хайдаҕый? Үлэҕитин төһө сөбүлүүгүтүй диэххэ. Онтон сөбүлээммит ыртахпыт дии. Үлэбит арааһынай буолар, араас вызовтар да кэлэллэр, араас сирдэргэ сылдьабыт. Холобура, тыаҕа муммут дьону көрдүүр туһунан бэйэтэ үлэ, холобура ити хайаҕа үлэ эмиэ туһунан үлэ. Оннук араас мүччүгэннээх ырыалар баар буолааччылар, онно барытыгар бэлэм буолуохха наада. Оннук. Ото бэйэҥ холобура хайдах үлэлээбитиҥ иһин ырааттаҕа буолуо. Мин 12 сылтан үлэлиибин. 13 сыл буолла үлэлээбитим. Ол тухарыттан хака иһэрин почти барытын кэрийдим. Араас үлэҕэ барытыгар сырыттым. Хайанан даҕаны, уунан даҕаны барытыгар сырыттым. Онто хаамай үчүгэй диэн туох буолааччы. Холобура поисковай үлэҕэ муму киһини булар. Холобура быйыл мин сылдьыбыт үлэлэрбэр икки киһини булбуппут. Покровскай таһыгар оҕонньору булбуппут, муммут. Ол үөрүүлээх этэ уонна бу Нам тараагар эмиэ тэлэдьит муммутун булбуппут. Ол хаамай быйылгы ыһылга хаамай үчүгэй түгэннэр этэ. Инник үлэн түмүктээх буоллаҕына үчүгэй буолар. Оннуга. Аха, бэйэҕэр даҕаны. Көрдөөн көрдөөн ман буллаххына. Бия көрөөччү кытыһар дииллэр студияҕа. Истэбит, алло, үтүө кэһэнэн. Алло, здравствуйте. Здорово. Так, у меня такой вопрос. Экстренный служба нүөмэригэр эрийэммин тиийэбин да суох сибээһэ суох ситтэ. Мгм. Хөп, махта төдөн да буолар. Фото хибэ хуох кэмигэр холобура баар булааччы только экстренные звонки диэн арааһа туна этэр буолар. Хибэ суох сиригэр киһи хайдар диэн тиийэри. Оттон 112 диэҥэ таххар быһалаах баат. 112-ге 112-ге таххар. Сигнал биэрэр холобура. Эбэс Экстренный вызов оҥоруох Эбэс хаппат иригэр хабыахтаах. Холобура эн МТС-кын айахаттыгар Билайн вышката баар буоллаҕына 112-нан эрийэн тиийэҕин. 112-нэн. Ээ диэ. Аха. Аттыгар туора вышка баар буолуон наада. Ханныгар оператор гена. Ханныгар оператор гена. Любой оператор гена. Билигин оттон хүннүнэн холобура бу кыайыы чыпчаала дии аллараа түстэхтэринэ ол сасыр геналар чистай гене Билайна битти онно ол ыытаннар ити эрийбиттэр этэ онон биллэн турар билигин маннык улахан маршруттарга туристарга танаан этэбин булчуттарга балыксыттарга куруутун этэбит оннаттан хайаан даҕаны ханна баралларын дьоннор этиэхтээхтэр спутниковай телефон наада, олох сибээһэ суох сиргэ. Үксүн билигин оннук тутталлар. Оннуттан билигин ититтэр игиннэр баар буолан эрэллэр ди. Оннук илдьэн холобура ол эмиэ информация барыгын сөп. Көрөөччү кытыар студияҕа. Алло, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэннэ. Үтүө киэһэ. Истэбит. Бу түгэнинэн туонаммын Андросовка махтаныахпын баҕарабын. Бу Дьааҥыга Дьааҥыттан Михайлова диэн эрийэбин. Ээ, биллим ээ. Эп. Ага. Бу Дьааҥыттан Михайлова диэн эрийэбин. Бу наводнение уу кэлбитэ дии. Урут онно Андросов улахан махталбын бу түгэнинэн туонан этиэхпин баҕарабын. Мин ол время ровно Дьокуускай куоракка өллөрөтүм. Бэйэм биригэдьиир этим онно туох этэй үлэһиттэрим бары куотан хаалбыттар этэ сүөһү барыта төөнө тыынчаннан курусса 260 ынах сүөһү хаалаабыттар этэ. Хаалаабыттара онно вертолетинэн барытын түһэрэн Хайаан биир да ынаҕы, биир да кууруссаны өлөрбөтөхпүт, барыларын быаабыппыт. Ол улахан дьэ махталбын тиэрдэбин. Дьэ маннык дьоннор баар буолан бу кидиктии быыһыылар эбит. Ону долгуйааллыма. Дьэ сигурд улахан махтал бэтэн. Маннык дьон бааллара наһаа үчүгэй эбит. Дьонно билбитим, киэхэ тугу. Халаан уутун кэбиһэр. Махтанабыт. Чахчы оттон быыһыр сулус үлэһиттэрэ. Тыынар тыыннаах хабартыгар убастабылаахтык сыһыаннаһан. Бытта. Ити Дьааҥыга хаһан Ити сүүрбэккэ сыллаах ууга. Оттон туох буолай мин бу бүгүн түгэнэн туһанан бу Хемен Николаевичка улаханнык махтаныам этэ. Ити 2012 сыллаах этэ да, Семен Николаевич, 13 сыллаах этэ дуу. Бу 12 13 улахан уу. Улахан халыма улахан ууга быдьанан олордоҕуна улахан бахарыы баар буоллаҕа дии, Лобуйаҕа. Ону дэлби тэптэрэ сырыттахпытына, оттон ол билигин да өйбүттэн ол ааспат. Бөтүрүөппүт анныгар мууспут хайда аалбыта. Мууска турдахпытына Бу мууспут өрүспүт баран эрэр. Онно биһи быыһааччыларбыт эмиэ туох дэлби тэптэрэ взрывчатка иитэ сылдьаллар буолла тэйиччи. Онно биһи Евгений Барышевтыын халайан сылдьар этибит. Бу Хемен Николаевич буолла онно вертолетка олорор, вертолеппут ыйанан турар. Ол ону дьоммутун дьэ хата көрөннөр хаһытаан барыларын киллэрэммит бэт кылгас кэмҥэ өрө көтөн таххыбыппыт. Онтон бу Хемен Николаевич үтүөтэ буолла. Дигинэн ыксалла быһымайгыта онтон таххаммыт хаһан түһүөхпүт өрүспүт бара аалбыта. Ол онну түгэҥҥэ сылдьыппыт онон бу үрдүк тыаһын государственный награда ылан турар. Улуйбутуттан хаһан хаалбат. Тахамы бары тэтэгилы өр баҕайы хаҥата олорбуппут. Тойыкына мүчүгэнэх баһырга түбэһэ диэппит. Онон ити биһиги дойдубут айылҕата били алыс тыйыс буолан этэргэ дылы дьыл кэминэн көрөн ыксаллаах быһымайга аһар элбэх. Онон тэтэбинэ бу уолаттарбытынаар ханнык бөрүө бардахтарына киһи дьэ бэлэмнээн аҕай ыытар бу халайааччыларбытынан эппиэттээх баа туохха дьоннорун эмиэ көрө сылдьыахтаахтар. Оннотон дьонноро этэргэ дылы ханнык баар түгэҥҥэ бэлэм буолуохтаахтар. Холобура биһиги саас халаанытын кэмигэр Уус Майаттан бараммыт Николай Макаров бөртөлүөттэн 30 метргэ түһэн киһини ылан турар. Били онно бултуу баран баран ыалдьан хэбиргэхтэтэн икки өттө двусторонняя пневмония буолбут киһини алларааттан ылан турар. Холобура, аны тыы быыһар олороллор, били булчу дьиэтигэр. Ону уолбут үчүгэй түһэн таһааран турабыт. Онон биллэн туран бу быыһааччылар үксүн бэйэлэрэ эмиэ ыксалаах быһыы-майгы киирэн таххаллар. Ол иһин биһиги уолаттарбытын тоннаар успуордунан спортивнай оҕус бэлэмнээх дьоннору ону бу уолаттар көрөн эмиэ дьарыктыыллар. Оччоҕунан биһи үлэбит көдьүүстээҕин буолар диэн буоллаҕа дии. Көрөөччүбүт кыттыһар студияҕа. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Истэбит туох ыйытыы барый? Бу туохтарга туохтарга ыйдаарыбын туохтаргытай? Быыһыыр сулуспа үлэһиттэригэр истэбит ыйытыгын биэрэн бис. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Георгий диэммин. Бу мин тугуй гыммытым. Билетта туох олоробут дии региоҥҥа. Аха. Өп. Ону ону буоллаана туох диэн ыйытаары гыммытым. Туора экстремальный туохха киһи тугун сүтэрэн кэбиһэр. Билэрин да киһи умнан кэбиһэр. Хэп? Өп. Аха. Оны оны хибэстээн били туотай туон школа выживания диэн туох им бар бар буолар да маннык групп куоракка да тыаларга даҕаны ону курс курдук. Хэп? Бастакыта уонна уоллаана холобурун уонна уоллаана иккиһинэн буоллаана ити били ыччат тугар туох аһылынна ди патриот диэн туох аһылынна ди Ыччат киинэ? Аха, ол чэрчитинэн ыччаттарга диэххэ сөп барыларыгар ата маннык туора туох курдук баар буолар дуу, кылаас дуу или маннык экстремальный туохха үөрэтэр курдук первая помощь иһин биир оскуола иһин биир это аайах мүтүн иһин биир кэлэн куоппу. Онон холобура чугас үгүһүдэр киһи тугунар бааһырдаҕына уол ыйбакка бастакы помощь оҥоро курдук школа диэби курдук войска топин диэби курдук оннук баар баар буолар дуо диэмин ыйытаары муммутум. Дьэ уонна кэлин бырааһынньыккытынан эҕэрдэ. Махтал ыйытыҥ иһин. Махтал. Төннө буддук диэн киэҥ улахан ба вопрос буоллаҕа дии. Туопсанан бу ыксаллаах быһыы майгыга киһи киһи бэйэтин хайтах бэлэмниэхтээҕий диэн оттон бу ыксаллаах быһыы майгы хахаринааҕы халаата бу биһиги улуусбабыт уонна атын эмиэ бу манна хайысханан дьарыктанар тэрилтэлэр профилактика чэрчитинэн бэлэмнииллэр, дьону бэлэмнииллэр. Элбэх оттон. Тэттик туохтар иһин брошюралар иһин таххаллар. Холобура бу биһиги спасательбыт Валерий Андросов мунна киһи тыа муннаҕына хайтах бу бэйэтин илиитигэр ылынан онтон таккыахтаа диэн үчүгэй баҕайы брошюраны оҥорон турар. Оннуттан биһиги бэйэбит каналларбытыгар, бэйэбит саайпытыгар эмиэ маннык ыксаллаах быһыы-майгы киирдэххэ хайда булуохха сөбүй диэн, оннуттан этэргэ дылы ыраах айаҥҥа бардахха тугу ылыахха сөбүйгин диэммит курсун таһаара турабыт. Онно бу Анал курстар иннин охтор чоҕуна. Анал анал инник курстар олохуохтар. Онтон ити патриот туһунан бу билиҥҥи олох чэрчитинэн бүгүн биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев эмиэтэн аһарда. Ити тэриллэн эдэр ыччаты кытта үлэлээһиҥҥэ хайысха быһыытынан киэҥник барыы диэн эттэ. Онон ити үлэтэ мен ханыгы ити ыччат министерствотын барар буолуохтаах. Онон кэнэҕэскэ өттө хайдара буолуо диэн этэбин. Хаҥа дьыллааҕы Выживание туһунан этаарыгымыт. Ити спасательдары РПСБ-ны билэмнииллэр. Тыаҕа быраҕаллар. Тугулунду буолааччы. Дабара тахсар. Вот он дына школа выживания. Хаҥа дьыллааҕы уһун өрөбүллэр үүнээр тураллар. Инньэ холобура дьон оттон эмиэ ордук бэлэмнээх буолуохтаах. Дмитрий Александрович, инньэ холобура тугу этиэххин сөбүй дьоҥҥо-сэргэҕэ? Оттон биһи хаамыы улахан уол Саҥа дьыл ити өрөбүллэригэр буолбут 23 сыллаахха дьэ хатал буолбута дии. Аа, дьэ, дьэ. Первое января. Бастакынан миэхэ эрийбиттэрэ быһыылаах служба. Дьоммун туруоран бар диэн. Сырдаҕас чааска дуу чолук эрийэннэр. Инник ити быһылаан буолар кэмигэр дьон били Өссө иһин биир чааһынан кыһыҥҥы бириэмэ отопление буолла дьоҥҥо барытыгар. Аам улахан быһыы буолбу. Ну ол дьи чааһына дьиэ олорор дьоҥҥо оттон этиэм этэ бары туохтаргытын генератордаах дьоннор генератордаргытын көрүнүүн, хобуоттаан бэрэбиэккэлээн көрүүн бырааһынньыктар иннилэринэн отоплениятын үчүгэйдик көрүнүүн ким биир уһун өрөбүллэр бу. Киһи ханна эрэ барар, кэлэр, дойдутугар барар, дьиэтин иччитэх хаалар. Онно барытын үчүгэйдик көрөн, бэлэмнээн баран, биһиэхэ ол бастакы дьыала туран барар эмиэ да үлэбит ба. Устуктардаах. Биһиэхэ түлүпүн киирдэстиэххэйиҥ, түмүктүүр түлүпүн. Алло. Алло, здорово. Здорово. А, мин то бераныгын. Истэбит. А, туох ити холобура массыынанан Тохтоон баран били Москваны холо туохулаабыт да. Ону дьоннору эрэ хайы таһараат күөлү ол тугу эмэ хайыгыт тохолоро. Массыынатын этиэхпит. Москваны таһараат туох Москваны. Хөп, аха өйдөөтүбүт махтал. Тэн эппиэттиибит тэн инник массыына хаахаллара уонна массыына иналлыныта олус элбэх буолар. Бу холобура хаҥа дьылы таарыйан ааспыт. Биһи дьоммут быыһааччылар өрүбүлэ уохпут. Холобура инник түгэннэргэ бу хаҥа дьыл түүнүн баран бу иллэрээ аһылыйын дьоннору хуолтан ылан турбут. Буфказ бэспит дьоннору. Бу ким Сангаар хайысхатынан. Онон биһи бу дыгынабыт. Өскөтүн массыына соһуллар инин кыахтаах буолар эбэтэ хобуоттана бу хобуоттуу хатаан оннонтон куутун буксируйдан аҕалааччыбыт. Чугас дэриэбинэ дьэммит көмөлөһөн оннонтон бары биир сиргэ олордохпут. Хака дьону болорбут быһыытынан бэйэбит олохтоохторбутугар кыах баарынан көмөлөһө сатыыбыт. Анастасия, быһааччыларга тугу баҕарыҥ этэй бу идэлээх күннэр чугаһаабыттарына? Оо, бастатан туран улаханнык махтанабын. Маннык служба баара биһиэхэ, тем более бу улахан биһи республикабытыгар наада дьаһаныбын. Уонна самое главное доруобуйаны баҕарыам этэ. Уонна инники хайдыылар сайда турдуннар. Уонна туох то уопсайынан бу быыһыыр күүстэрэ өссө кэҥии турарыгар баҕарабын. Дьэ бу курдук. Махтанабыт бүгүн кэлэн бу ааһан эрэр сыл түмүгүн уонна ити сүрүн быыһыыр эпэрээсилэр тустарынан кэлэн кэпсээбиккитигэр айымньылаах үлэни идэлээх бырааһынньыкка чугаһаабытынан Иннокентий Михайлович иннэрейдэн хас биирдии үлэһиккэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, махтанабыт, сүгүрүйэбит. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Сэргэн көрбүккүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолуҥ, чөл чэгиэн сылдьын көрсүөххэ диэри.